Ah, tingopepesa bwana James, chifukwa cha vuto limene lakupezani choluza ntchito. Basi, tipepese ndithu. Kwa amene ali munthu, ndi nthawi yomvetsa chisoni kwambiri imene ikufunikira kuti tione bwinobwino ndithu. Kuno kuli mavuto, ku Malawi kuli mavuto. Ngati ku Malawi bizinesi sikuyenda bwino, ndiye kunonso kukumananso ndi vuto la zintchito, ndiye kuti tilibe pothawira. Ndiye kuti zikusonyeza kuti ku Malawi kuli xenophobia, ku South Africa kuli xenophobia, chifukwa xenophobia ya ku Malawi ndi ya umphawi. Olo munthu upite ku Malawi ukapange business, ndiye business yo mdzikomo sikuyenda, kodi munthu ukapulumukira pati? Ndiye ndi nthawi yoti Amalawi tiphunzire kunena kuti izi zimene tinasankha machona awa sichinali choice chabwino. Kudera kwanu ngati mukufuna chitukuko, muyike mwana amene wakulira muzimo kuti akhale MP, osati mutenge munthu woti akukhala ku Mzuzu akakhale MP ku Balaka. Ndiye kuti muziwe zoti amene sabweresa chitukuko. Munthu amene akukhala ku Blantyre mumtenge akakhale MP ku Mzuzu, pamene mavuto a ku Mzuzu sakuziwa kuti ku Mzuzu kufunika kukhoza motani, muziwe zoti amenewo ndi mavuto. Ndi chimodzimodzi ngati aMutharika ndi aBingu. Anthu aja ndi alendo dziko la Malawi, akulira kunja. Anthu amene aja za mavuto a Malawi sakuziwa ayi, akuziwa nkhanza zimene amaphunzira za azungu m'mayiko ena, ndi akaona nawonso anabwereza nkhanza ku Malawi, kuzapha bizinesi, kuzapha china chilichonse dziko la Malawi, kuti Amalawi tizivutika, kupha mayendedwe a anthu amene ali ku South Africa, kupha bizinesi ya anthu amene amachoka ku South Africa kubwera ku Malawi kuzagulisa katundu wawo, komanso Amalawi amene amachoka ku Malawi kuzaoda Jik kuno ku South Africa, kupha mayendedwe amene aja kuti asalemere ngati iwo, koma iwo aziba ndalama za ziko ndi azimangira nthata. Ndi nthawi yoti tiphunzire mavuto amene titakumana nawo, ndi osafunikanso kuyikanso ntchona dziko la Malawi. Tiye tikana amene abadwira dziko la Malawi. Amuluzi anabadwira dziko la Malawi, Amuluzi anakulira dziko la Malawi, sanayendeko. Ndiye mu nthawi yawo at least tidaonako kusinthika kwa dziko ndithu ndithu. Ndiye abambo James, pepani kwambiri, koma tili mu nthawi ya xenophobia ku Malawi, tilinso ndi nthawi ya xenophobia imene tili nayo kuno, chifukwa ngati ku Malawi boma silikulemba ntchito anyamata, that is xenophobia. Ngati kulibe business, ndi xenophobia imeneyo ndithu ndithu.